Ê sai phung mì lai la mì lăm mây. Sai báu ca dù tinh phở phung lai phai hoa dù tinh cày phung mì lai mì lăm mây. Sau pơk dù tinh phở thong hàng sau than dù tinh cày la thong bưng mây. Đồng hồ đeo tay phung mì lai, giày xuyên giày bạc phung mì lai la mì qua ơi. Xe đạp dù hàng phố phung lai, xe máy dù tinh cày phung mì lai la mì lăm. Ô tô dù hàng phố phung lai. Bình su hơi bình quan, bình quan la bình chuông. Thái Nguyên nè. Bình su ao mơi dưng khỏi mà. Cái hết rồi, lau su. Nặng đái. La khỏi lai ơi. Thu về kỳ ba mẹ thuộc bình. Bài cản này đi. Bình thuộc cha la phung ma. Họ cạp à. Thuộc ma khân phở va giòn. Thuộc bình khân hàng của la ra. Thuộc ma khân hàng của nó thuộc quan. Thuộc ma khân hàng của bò đáy thuộc quan. Thuộc ma khân hàng của bò đáy thuộc quỷ. Bình ma cốc pháp phú. Lai à, hạp kẹo cổ. Quan cốc thầy phú thông bưng ơi. Ha, đủ đủ được. Phải bơ mẹ bơ. Khai tàu khai thuộc bình khân tàu khân thuộc ma ơi. Thuộc ma khân phở lom lom thuộc bình khân thuộc la hay hay. Bình su hơi bình quan, bình quan la bình tượng. Ao pet cày lung cai. Bình su ao pet cày lung cai, bình quan ao mu vai la lung sau ơi. Ao mưa lao nhang sinh sao mỏi văn, ao mưa lao nhang sinh sao la mỏi mưa ơi. Sắp ao thong đai lệ tăng song. Đi đây sắp ao thong đai lệ tăng song, sắp ao thong đai tăng sang ngại đến đáp lữ ba sinh tăng mưa dư không sinh ba đế. Lẹo à. Khai tàu khai thuộc bình khân tàu khân la thuộc ma, thuộc ma ca khâu ba đế kê ta phần thuộc ma ao mưa lao. Thuộc ma mơ khân ti chợ ít chung. Thuộc ma ca khân chợ đi nhà. Kê tăng khân nang bưng phở nang bưng phà. Thuộc ma khân nang bưng ma la bưng phà. Bình su hơi bình quan. Bình su hơi bình quan, bình quan la bình tượng. Bình su ao pet cày lung cai. Bình su ao pet cày lung cai, bình quan ao mu vai la lung phở. Ao mơ nang sưng sao mỏi văn. Ao mơ nang sưng sao mỏi văn. Ao mơ nang sưng sao mỏi mưa ơi. Sắp ao thong đai lệ. Đi đây sắp ao thong đai lệ tăng. Mẹ hết để để. Ao thong đai tăng sang ngại. Đền đáp thong ba sinh. Đền đáp thong ba sinh tăng mưa thong công sinh ba đế. Thu đi khân kiều lỗ chính trang. Thu đi khân kiều lỗ chính trang. Ao cả nhà nha. Tăng la chính đi ơi. Kết thúc với năm. Đi này mì ta cái lung đai. Đi này mì ta cái lung đai. Đi này mì ta cái la lung tơ ơi. Bình su ao thong sao mỏi văn. Bình su ao mưa nang sưng sao mỏi văn, bình quan ao mưa nang sưng sao mỏi mưa. Lục hiếu nang đi ma bình quan nam đi ma. Thế nào thì ma kiều quan. Ao ti lơ than sét. Sét ao nang hốc ti ao. Lơm tang sét ao nang hốc khăn lơm ho ơi. Sét ao nang hốc ti ao khăn kiêu lô chính trang hốc khăn lơm kiêu tang chính đi ơi. Khai tàu khai thuộc bình khân tàu khân thuộc ma. Thuộc ma khân phở lăm lăm. Thuộc ma khân phở lăm lăm. Thuộc bình khân nang phố ngày ngày. Thuộc bình khân nang phố la ngày ngày. Đi này mì phái bọc lung cai. Đi này mì phái bọc lung cai, đi này mì phái hoa lung sâu. Lắm rồi cho con tớ nó làm một lúc không nói được. Phái bọc đô tính phở mì lai. Phái bọc đô tính phở mì lai. Bình su ao khôn ngoan. Bình su ao khôn ngoan, bình quan khôn khéo, khôn khéo. sô có ốc đảy heng. Pay ꞌmá đi, đi chắn à. Cái già này pay hàng này, cái già pay thằng này đấy. Này, này. Kéo au pay bók lung a cai. Au mơ nẳng tiếp sô có ốc đảy, tiếp cau mẹ có tàu đảy mẹ. Kéo mi đảy au pay, pay phớc lung cai. Phớc dú tứ tàu a mi au. Dú tứ tàu căm ma ngăn. Phung kéo au pay bók a lung đô. Pay cau khai a thúc binh. Pay cau khai a thúc a binh, khong cau khong thúc ma a. Thúc ma a khân phơ a vui chăm. Thúc ma a khân phơ a vui a chăm a. Chào em nha. Khân a khân a khân a khân a vui lai la vui lăm. Khi này đóng ngô đeo tay cũng mi a lai. Đeo tay cũng a mi a lai a, dây chuyền dây bạc mi lai mi qua a. Binh chú khôn khéo au đồng hồ lung tơ tàu đeo tay. Khôn khéo a, khôn khéo au đồng hồ a, lung tơ tàu a, đeo a tay a, khôn a, ngoan a, au dây chuyền dây bạc a, lung thanh giang a, lau đeo cô a. Dây chuyền a, đeo cô đeo bóng, ôi a văn. Ôi, cảm ơn cô. Đồng hồ đeo tay cũng đẹp đẽ mỗi bữa. Đồng hồ đeo tay cũng đẹp đẽ. Ồ, khắp lấy a vợ bên hết ra mừng. Mưa binh chú khôn khéo au xe đạp lung tay. Binh chú khôn khéo au xe đạp a lung a. Khôn ngoan au xe máy lung tơ tàu a buôn chư. Khôn ngoan a au xe máy a lung tơ tàu a buôn a chư. Khôn khéo au ô tô mở thanh giang buôn cau. Khôn ngoan a au ô tô mở thanh giang a lau buôn cau. Buôn au cau tơ tơ tàu lau sơng lung ba. Au au cau tơ tơ tàu a lau a sơng a lung a ba. Cau tang đi thanh giang lau sơng a la lung ba. Au mơ năng đảy đô a moi văn. Au đảy mơ đôi đô moi a văn. Au đảy mơ đôi đô la moi mơ. Khôn khéo au xe máy a lung đô. Khôn khéo au xe máy a lung a đô. Khôn ngoan au ô tô lung đeo uai. Au mơ năng to păn lai cân. Au mơ năng to păn na lai a cân. Au mơ lau năng to păn na anh em na lai na. Xe máy a đảy pay. Xe máy a đảy a pay a, tang cân đi ô tô đảy pay a. Khéo au xe máy a lung đô. Khéo au xe máy a lung a đô. Khôn ngoan au ô tô lung đeo. Khai tàu khai a tung binh. Khai tàu khai a thúc a binh a, khong tàu khong thúc ma a. Thúc ma a khong khai a păn a sa. Thúc ma a mơ khâu khai a bướng kha. Khong khai a binh a. Thúc binh mơ khăm mương bướng khai. Bướng khai coi a têm pau. Bướng khai coi a têm a. Têm pau thăng kha coi têm phu. Têm phu coi a au chăn. Têm pau coi au chinh. Mi đảy a têm lung têm lao. Ta sinh ma mi khăm. Ta sinh ma. Ta khăm lung mi chinh. Khai tàu khai a thúc binh. Khai tàu khai a thúc a binh a, khong tàu khong thúc ma. Thúc ma a khâu khai a păn pha. Thúc binh mơ khâu mương păn đa. Thúc ma khân păn đa ta ba sinh. Thúc ma a khân păn đa ta ba sinh. Thúc binh khân binh cơ ba đe. Binh ma khâu ba đe a tết khuăn. Binh ma khâu ba đe tết a khuăn a, binh a khuăn a khâu ba sinh tết đi. Tết au khuăn tết a khuăn đi ư khuăn a ta bông bang đây. Khuăn đi ư khuăn a ta ma. Bông bang đây. Khuăn tết pet. Kho kho năng lăm giang. Kho kho lăm a giang a, kho cha hậu qua đang su, ta tết kho phi la lên tôi. Khuăn ơi, mi đảy tao dú tơ thảu mong a sương. Tao dú tơ thảu mong a sương, lục lu dú thanh giang la mong dú. Lục bao lảu bên khảu, lục thao lảu bên khảu pay beo. Lảu bên khảu pay beo, lục lu lục xuê lảu bên leng la pay khắp. Đảy tham ma quan ma chặt xe, ta pô ốc ma đồ. Hôm nay còn một đám nữa, cái cuối năm mô chào cả nhà nha. Cảm ơn nha. Ơi, khai khẩn cầu vàng đuổi a quan. Khai khẩn cầu vàng đuổi a quan. Khai khẩn cầu kim cầu ngân ngay ngay. Ơi, ma lô lương thị ư đảy a heng. Vì ơi, mơ lương thị đảy a heng, quan ơi, mơ thanh giang yang đang đảy mai ơi. Nị đảy khảu cầu vàng a pay ai. Đảy khảu cầu vàng a pay a ai, bó đảy khảu cầu kim cầu ngân la pay chu. Văn này nị đảy lễ pay xa. Văn này nị đảy lễ pay a xa. Văn này nị đảy sang pay xa. Đinh ma khảu cầu vàng đón quan. Đinh ma khảu cầu vàng a đón a quan a. Đinh quan khảu cầu kim cầu ngân pay. Đón đi pô ốc khẩn lăng ma la đuổi quan. Đón đi pô ốc khẩn lăng ma đuổi a quan. Quan a khẩn lăng nưa đuổi chu. Lăng nưa la đuổi chu. Đi ơi, nị đảy khảu cầu vàng hai thân. Đi ơi, nị khảu cầu vàng hai a thân. Quan ơi, bó đảy khảu kêu kêu nị mai đá ơi. Khảu cầu kim cầu ngân hai đá. Lục bao dú tơ thảu a mong. Lục bao dú tơ thảu a mong a sương. Lục lu dú thanh giang a mong đêm. Lô thao năng bên khảu pay beo. Lục lu lục xuê năng bên leng la pay khắp nơi. Chặt xe tham quan ma chặt xe pô ốc ma đồ. Quan ơi, ma pên phúc đảy nón. Quan ơi, ma pên phúc a. Quan ơi, ma hú món nâu su ơi. Món nâu su. Quan ơi, ma lương tê nhập khảu tu tê đảy heng. Quan ơi, ma lương tê nhập khảu nang tu tê. Đi ơi, mơ thanh giang nhập đảng đảy mai. Quan ơi, thanh giang nhập đảng đảy mai. Ơ, đảy ngắm ma cha la lăm lư. Đảy ngắm ma lô cha ha lăm a lư. Điêu đảy pác ký đi hảo pác khô. Điêu đảy pác ký đi đảy a la pác khô. Ơ, tu đi khẩn tiêu lô chính chang. Khẩn tiêu lô chính a chang a, thu quan khẩn tiêu tăng chính trị. Thu au a, học đi ốc ba đê a bước qua. Thu au học đi ốc ba đê bước qua. Thu au học quan ốc ba chính bước tu. Ơ, lô kiêu thu au đi a ma thâu. Thu au đi a ma thâu a con. Na ma thu au quan ma thu na thu đi ký bước mê. Ba ta mê na thu quan ký bước cha bên ma ơi. Thu đi ốc ba đê a bước qua. Thu đi ốc ba đê bước qua. Ba quan ốc khảu kim khảu ngân bữa thôi. Quan ốc khảu kim khảu ngân na la bữa thôi. Lô kiêu văn au la đi ma thâu. Lô kiêu văn au đi ma thâu. Con năm thu au quan ma thôn. Lô đi ký bước a mê bắn mê. Em ơi, có chịu khá không em? Mê ăn cá là ăn cá mê. Au ăn cá hay ăn pê nữa. Là thế là hải au khăn nọ đấy. Năm mươi cá rồi au ăn hẳn mà. Au ăn hẳn mà, không có pê vậy. Có cá không? Hôm qua bắt được cá chưa? Có rồi, không mang lên để đi để dán à. Người ta có xe ba lý từ hôm qua bây giờ. Ăn ngau có khảu mì đảy pay kín đâu à bưng lênh. Ông hò khảu mì đảy pay kín đâu à bưng à. Ông hò lênh bò đảy kín sơ lăm bưng pà. Ông hò lênh mì đảy kín sơ lăm bưng pà. Kín sơ dụ sơ tàu à khăm ngơ ngăn. Kín sơ dụ sơ tàu à khăm ngơ ngăn à khăn. Mà khai tao là khai kẻ pang. Khai tao khai a kẻ a pang. Cô lông tang tao tang a la kẻ lê. Mẹ vào đây đi. Lấy cái bè nữa. Nhăng mì cô ngân chi ta dân. Không ăn hết về. Lấy cái cắt ủi về làm. Ăn đi về. Au song tiếu mạy mà chắc tiếu mà ném cưa, ném cưa nhi. Hai cái cây á. Ốc giá dân na bơ ca. Na khai tốc khai a thê pang. Qua hồi sân cả điểm ăn sương hôm nay bị hóp cổ. Đang nói chuyện với người ta ở trong điện thoại, hôm qua ngồi ở ngoài sân ăn sương cả đêm. Hôm nay bị hóp cổ. Chào cả nhà nhá. Mình đang ở Thái Nguyên. Đang đi uống chè Thái. Có ai chè Thái không? Dạ, cháu chào mừng. Cháu đang ở Thái Nguyên. Xe lê khảu khảu khả ta đến này. Đấy, còn cái gì đấy? Khảu thong nong a khảu hai. Khảu thong nong a khảu hai. Khảu thong nang a la khảu khả. Thong nong khảu khả bo mí cọc mày hao a tao khăm. Thong nong khảu khả bo mí cọc mày hao a tao a khăm. Thong nang khảu hai bo mí cọc mày ngăn a la tao đen ơi. Khảu khả phải hử bên hết thì nữa, người thân nấu. Thong nong mơ khảu a khả nả đăm. Thong nong khảu khả tôn ni đa tây dọn ta. Thong nong khảu khả. chu khe pang. Bơ chăn bơ chăn để nối đi à. À đó. Tay run rồi. Khảu khắt pay ron lo lai mương. Khảu khắt pay ron lo lai mương. Khảu hai pay ron tang lai song lai khai. Ti hâu mi nhà khắt nong bai. Ti hâu mi nhà khắt lung bai. Ti hâu mi nhà khai la lung ton ơi. Ti hâu thăm ma lung peng. Ti hâu thăm ma lung peng. Ti hâu peng la ti ta ơi. Ti hâu mây tắc du chăng na lo thăm pay. Ti hâu mây tắc du chăng lo thăm pay. Ti hâu mây lan du chăng pan la thăm ốc ơi. Mây tắc du chăng na lo binh than. Mây tắc du chăng lo binh than, mây lan du chăng pan la binh ton ơi. Năng ta ma tinh ti. Son au ta ma sê cha ti, son au ti sê cha quay, teo hơ ka binh su sê pang, teo hơ ka binh quan ton nam sê lê. Sê lê khăn khảu la khăn đet lai. Sê lê khăn khảu khăn đet lai. Sê pang khảu khảu hai đet soi ơi. Khảu khảu khắt binh chu ron pang. Khảu khảu khắt binh chu ron pang. Tú này tú lưng hải. Khảu khảu hai binh quan ton lê ơi. Ron au thong lai. Phải có thong hải không? Ron triệu. Ron au thong lai pang ba đê ơi. Thong hải. Ron au thong văng. Lai quan. Ron au băng. Từ là. Ngay chắc cắt đi. Thong lê mi lai. Kẻ đái kẻ đó có lu. Pang mi lai mon la lai dương lai dương ka binh chu ron tô. Lai mon ka binh quan ton nam ton leo ron lê na hư lê thuk vang. Đang cắt tu lung hải lo. Pang thung ti lê nai mi thuk ti thê dang. Ta lê nai mi thuk ti. Ron lê mi lai mon bắt au vi. Mi lai mon ron pang mi lai mon lai dương lai dương ka binh chu ron tô. Ron pang mi pang thuk ti ơi. Lê nai mi thuk ti lung mương khảu hai. Pang nai mi thuk lung mương khảu khắt ơi. Khảu khảu khắt đet lai. Khảu khảu khắt đet lai, khảu khảu hai đet soi ơi. Khảu khảu khắt binh chu ron lê vơ qua. Khảu khảu khắt binh chu ron lê vơ qua. Khảu khảu hai binh quan ton pang vơ tô ơi. Sê lê thưng khảu khắt đông binh. Sê pang thưng khảu hai đông ma, đông ma ma lu kiêu khảu binh. Đông binh ma con nam ma la khảu ma, khảu au ki ma ka sau quan, sau au khảu ma mê ơi. Khảu ma vậy, khảu ma vậy nè. Au ki lơ sa na la sau nan. Lu kiêu khảu au thong khảu mi nặng sa mê ơi. Ôi. Cho một ấm chè Thái Nguyên về đây. Cho nhà thầy xin một ấm chè Thái nào. Au ăn bè mà bạn nào. Lấy cái bè về đây cái nào. Lu kiêu khảu au thong kham bưng la binh nhang, con nam khảu au thi ha phan ha. Đính lên ngầu này, đính đồ thật mạnh vào này. Lu kiêu khảu ka binh ma. Lòng chắc năm đấy, mình cần vào cần đi. Đính ngầu cái khá dính này à. Đính ngầu khá dính này à. Lu kiêu khảu mơ ka binh. Đẻo ưa mạnh vào, độ cao vào, cho nó mới khỏe. Khảu mơ cắp pinh ma tương a san, khảu mơ cắp pinh khuôn tương bùa, lục hiếu khảu mơ cắp pinh ma sư ong con, nam khảu mơ cắp pinh khuôn sư cụ. Đấy, nghe tiếng Tên Thúy làm hôm nay. Khảu mơ cắp. Chào anh Nam. Lục hiếu khảu mơ cắp pinh ma thầy a cha con, nam khảu mơ cắp pinh khuôn la thầy. Tối nay về làm một đám nữa ở gần nhà nữa là kết thúc chương trình năm nay. Lục hiếu khảu mơ cắp pinh ma con a nam con, nam khảu mơ cắp pinh. Các cô không nói được nữa luôn. Không nói được nữa thật vơ. Chả 8 giờ qua còn sớm ư. Giỏi, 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 giỏi. Bỏi khi mưng ni. Mà kéo đi đi. Nè, lảu ké à, bán nè, mình nó kín, mình kín cáu đấy mưng à. Lảu ké là mình kín cáu ấy. Không chịu đùa. Khảu mơ pặc nhi phan a pinh a khuôn a, khảu mơ phan phan khuôn binh linh a, khảu mơ phan phan khuôn nhăn a têng. Hôm qua đi chuộc, hôm nay mới làm lễ. Hôm qua ăn xương cả đêm ở ngoài sân, bây giờ bị hóc cổ. Không nói được. Alo, ai làm cái bè thế này? Ai da, mi khẹt đấy. Tôi đọc sao bắn này đấy. Bè này nó có cờ, nó không nở, nó không. Thế năm đấy nó che về đây thay bàn mà cái. Thay nước, thay. Để đổ đây. Đổ đây xong rồi lấy nước chè về rót đây. Cắm một que hương vào giữa đi nhá. Cái hương nhỏ nhà mình ấy. Cái hương to. Cắm chân cháy mà, bẻ bớt cái chân đi, xong rồi cắm vào giữa đi. Xong rồi thả xuống cái chậu nước đi. Nè, nè, đính cái này bé bán đúng nó. Au mà then, au mà thử hát bán nhăng chắc hết mi. Thế là hộ cạp lấy à, mi chắc hết mi nối à. Không, không lấy cái ấm, à, lấy cái ấm thôi, không lấy chén đâu. Nhà thầy người ta không uống đâu, cho ông cụ uống thôi. Ấy, thắp, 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 chú ơi. Cháu không uống chè đâu, chỉ có nhà cháu uống thôi ông ạ. Cháu uống vào cạp á, không nói được tiếng. Chè phải nhà cháu uống thôi, chồng cháu thì uống chè giỏi lắm, nhưng cháu chịu chết. Khảu au lô ki ma ang vưa qua, khảu au ki lưa săn vưa rồi. Ui, tối nay về đi một đám nữa là mẹ kết thúc rồi, mẹ không đi nữa. Ốm rồi đây này. Chưa được nghỉ hôm nào đây. Anh hôm nay đi làm không anh ơi? Đứa nào có tiền nó cho thầy mượn tiền tiêu Tết mới nào. Hết tiền tiêu Tết rồi. Cái vòng tay này đừng mấy bữa lắm. quạt đi là ngộ. Không cắt đâu, nhưng mà ý là đẩy ra. Nả vang đu kẻo ăn bầy, nhà nả măn chư tòng ngày nắng sáu căn nả. Nơ kin nhà nắng số tòng nả số nả câu nắn, sau đây kỉ mê nả nả coi nông. Sau đây kỉ mê quan coi nả, mê nắn nả khóc mê ô múa đông. Mê quan nả khóc chăm lặp ngốt nênh. Đang du mà sung tùng khâu ai đô, đang du mơ sung tùng khâu cát, sung mơ lưng lục đinh dê mơ cát, cát quan nả quan đinh dê. Đinh chô lung tơ táo keng pang, quan đinh mơ teng răng keng đi ơi. Keng ao a tong đai lê lô lăm răng, keng ao tong đai pang lăm lô. Keng ao nẳng đai lê mỏi mòn, keng ao tong tiêu pang mỏi dương ơi. Mỏi dương cang binh chú keng đô, quan binh pay con a tăng keng đi ơi. Keng đi na năng a keng đi khảu măn đô keng pang khảu đảy ơi. Chào bà nhé. Hôm qua cháu ngồi cả đêm ở ngoài sân, bây giờ cổ cháu khàn không làm được nổi nữa. Binh chu năng keng lê vơ qua, quan binh năng keng pang vơ xô, ôi, chai mưa cả quân quan binh gì ơi. Na ư thương ao năng pay tở mưa mưa, na ư thương ao năng pay tiêu mưa qua. Na ư thương ao mưa khâu lặp kin con, thương ao năng khăn kin tăm ta. Thương ao khâu lặp kin con na tăm keng ơi. Ao keng ma e cha, ao kha ma e xô, ao thua măn e ra hôi tam mang. Chai mưa cả quân quan binh sĩ ơi. Mưa lông tơ tàu lô năng mưa, khân đông khe châu quang, khân đông luông bao nạn. Sau đây kỉ mê nạn không nếu coi lông, sau đây là kỉ mê quan không có chấm coi nai ơi. Thế tập nặng bao nhiêu? Tập rồi tập này. Thôi, lần sau thầy còn đi làm đường khác, cốc cho một phát cốc đi rồi. băm na la ba đê ơi. Đông cô tô tư táo tông táo, đông băm bơ đênh đang tông ngả na. Cái tóc sai bắt vàng, tông táo tông bắt nam ơi. Bắn đảy ki mẹ nang cọp mèo đồng luồng. Ô, công chớ tu hậu ca quê ná đảy bắt tu hậu thọ, mư ta ki đảy âu. Ô, âu, ta bót mi đảy bắt tu hậu, ta phang mi đảy âu. Ta ăn mơ lung tư tàu kê tàu bắt bơ lung kênh đăng ki. Khôn keo, bắt đảy mẹ nang nang cọp mèo à khôn ngoan. Bắt đảy ki mẹ nang nang cọp mèo khôn keo. Mẹ nang ơi, mẹ quan, mẹ ơi nang. Mẹ nang ơi, mẹ hao nang khôn ngoan, mẹ quan nang khôn keo. Mẹ nang khôn keo nhăng mi lục ên nư chang a ban. Mẹ quan khôn ngoan nhăng mi lục tia chang keo ơi. Khôn keo lông tơ thơ, dệt lông đang thương nhớ coi a than. Dệt lông đang thương na ma coi bóng ơi. Đinh quan na đinh tướng, coi coi hẳn tôi luôn na quan na. Coi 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 hẳn tôi à luôn tháp. Tô luông bơ thái thăng, tô mạc thái an. Thái a vì đinh nhà quan na. Thái an na vì đinh chúa. Đinh chúa kham pang. Đinh quan năng kham đê. Thái kham đê thế gian na. Thái kham pang na lương thế. Lục hơi. Sai lư vai mà kinh cô tăng ngăn. Lục hơi. Sai vai mà kinh nông mẹ tăng. Lục hơi thế này. Lục phải kinh dọc bưng bần. Lục hơi. Tớ nay lục phải kinh na tớ lăm năng bưng ta. Lục hơi kinh kinh. Lòng khâu đồng chê tây ai à. Kinh kinh mà. Lục khâu đồng luồng năng tây tô. Na ơ các đinh chúa măn ngăn. Na ơ các đinh quan na măn na. Đinh chúa kham pang. Quan đinh năng kham đê. Đinh chúa kham au lễ qua tông. Đinh quan kham au kham. Đinh chúa hơi đinh quan, đinh quan hơi đinh chúa. Coi coi ắt tôi à lượn quan. Coi coi ắt tôi lượn tắc. Tô luông năng thái tắc, tô mắc mưa thái an. Thái ác vi văn va lơ, thái an vi văn nảy. Thái ác mi a khiu tao a, thái an mi khiu vi. Thái ác vi đinh quan, thái an vi đinh chúa. Đinh chúa năng kham pang, quan đinh năng kham đê, lễ nảy lễ lăm giang lô, tông đại pang lăm mô. Mẹ nang ơi, mẹ a quang. Mẹ nang a, mẹ nai khâu cứng nhiều mà tan na. Mẹ quan ơi, mẹ đảy khâu cứng a nam na bằng. Đăm tên a tăng đinh a chú kham pang, đăm tên a quan luôn tăng a mẹ. lai áp quảng đồng binh du cư sống có nà nản tâm nản. Sai mưa các quân quan binh sĩ lung cư hại áp ba quảng lung cư sống tâm nản áp bầu mẹ nản nà ư mẹ nản nâu khiu sao. Tâm mau mẹ quảng nà ư mẹ quảng nâu khiu vì mẹ nản nâu khiu vì đảy trao nô mẹ quảng nâu khiu sao đi áp mẹ. Tang cân áp bầu kì mẹ nản khẩu thơ, tang cân tâm au kì mẹ quảng khẩu đảy, tang cân áp mẹ nản vợ song, tang cân tâm mẹ quảng vợ rồi. Sai mưa các quân quan binh sĩ ô lo hiểu nào tô năng binh chủ âu nhành đài binh quan hầu nhành nhau. Nhành nhau âu ma thêm lung tê ngà, nhành nhau âu bà la sao lung khót, tang cân khót âu khuân mẹ nản khẩu đảy, tang cân khót âu khuân mẹ quảng khẩu seng. Tang cân khót mẹ nản vợ song, tang cân bao khuân nà mẹ quảng vợ rồi, nhành nhau là lung khử thơ thao kinh, nhành tay lung kinh răng thao kinh người. Tang cân chăm ơ ti ao năng căm ma thêm lung chê, căm pa sao la la lung chê người. Chăm lẩu. Chê chê nửa mẹ nản mà nà thành kỳ phường, chê chê nửa mẹ quảng mà nà thành kỳ cốc người. Con ngủ được chưa? Cái mà lên đi. Chê chê nửa mẹ nản vợ song, chê chê nửa mẹ quảng vợ rồi, nhành nhau âu cà nà lù đảy ma, nhành tời âu phân ma cô la hẹc người. Tang cân nà cô hẹc khẩn phay, tang cân nà cô phay khẩn bếp, chèo sụp nửa mẹ nản khổ đảy, chèo sụp nửa mẹ nà quảng khổ nà nèo. Tang cân chèo sụp nửa mẹ nản vợ qua, chèo sụp nửa mẹ quảng vợ rồi ơi. Mơ chèo sụp nửa mẹ nản đồng bằng, chèo sụp nửa mẹ quảng đồng cô ơi. Đồng cô mà khăm tí cư sông, đồng băm mơ khăn mương cư hải. Đồng cô sinh học ba đệ kinh nhai học quan sinh kinh đầu ba đệ hoa lâm giang. Căn sinh mơ thi số đảy chặt tít bóc pi ba đệ lâm giang, căn sinh mơ thi số đảy thi tít pết pi ba đệ hộ phùng giang. Căn sinh mơ pết số đảy thi tít ba pi lô ba đệ cục lâm giang, căn sinh nhết số đảy nhị tít tam pi ba đệ hộ dương giang. Căn sinh nhết số đảy nhị ắt pi lên tôi ba đệ hộ lâm giang, căn sinh nhị số đảy tít ba chặt pi lên tôi. Sinh ao học ba đệ kinh nhai, đảy ao học ba sinh kinh lô, mà kinh lô đồng băm mơ kinh ngày đồng tôi. Đồng cô mà khăn tia cửa sông đồng băm mơ khăn mương cửa hải. Ba đệ ơi, lông mà năng kinh lượt hồng mẹ quan, kinh lượt hồng nà đầm mẹ nản. Tộc địch kinh bố hay lố cần kể kinh ăn khay tu đảy. Mỏi mòn sinh học cả ba đệ kinh say. Tô này học quan sinh kinh đéo ơi. Ba đệ năng kinh lâu đồng băm mà quan binh mơ kinh nhai đồng cô, lùng cử tao hương băm thành răng hương cô, lợt này mơ lợt nông mẹ quang, ngài đảy chính lửa tông lá mía nản đôi. Lộc đi kinh bố hay, cần kể kinh ăn khay tu đảy, mỏi mòn sinh học cả ba đệ kinh say này học cần sinh kinh đéo. Ba đệ kể ơi khẩu kinh con, ba đệ ôn lố khẩu kinh nêm, học quan sinh khẩu ba kinh đéo ơi. Kinh lâu dù tơ tàu binh chú cam pang, kinh ngày dù cư sông quan binh cam ly ơi. Binh chú cam âu ly qua sông, quan binh cam âu pang ca hai. Ôi kiều ba đệ lông ma thế gian na cam pang, sinh thống cam sinh lông thanh giang cam ly ơi. Cam âu năng đai lệ trả công, cam đai bang cân công trả ngài, đến đáp thòng ba sinh, bang mưa thông công sinh ba đệ, tôi mì tức mô tao mì cảo mũ luông. Tôi mì năng đai bang mũ kê, măn này mơ ba đệ kinh lâu đồng băm, quan sinh mơ kinh ngài đồng côi. Lâu này lâu mùa đông lô ngày này ngày lạp ngột. Mùa đông là lạp ngột lục bok chính mi lê, chả công ngộ đông chính mi păng chả ngại ơi. Đen đa pa sinh công sinh ba đe, lẩu nây lẩu cuối năm, păng nây păng cuối tháng. Coi mi lê khiu mau pi păng khiu cày, bình chu khiu năng cóc đay khiu ăn cày lùng bó gà đay đay. Khiu ăn mau lục va đay co, ôi, chính ba đe kin đậu pau ăn, quản chính mơ kin ngày pau giáo ơi. Pau giáo ư lùng bóc đay eng, lục lăn du têng giang đay manh, tang cân neng lăm ma lũ chả lăm lư. Điêu đay pác pi liao đay pác khốc, pay ốc lo bô đay ôn ca, pay ắt na bô đay ôn ca ơi. Păn nư lục măn na pi nây đi ra pi na lê thương, tang cân neng lăng a cùng chi gì lăng cùng đay. Sưng pep cay lũ tù đay lai, sưng mộ phai tù đay mai. Mẹt cay bó hư măn thai mau, mau vai bó hư măn thai lai. Cậu na dù nộp tung bôi thu cháy mạc đay hoa quả đay lai. Lục mơ buôn ba na đay lai, lục măn na cậu thai đay cai. Di kê lục măn na bó bùng lục ơn, chính mi neng đay lê chả công, đay pang pay khân công chả ngại, nên na pư ba sinh. Păng bơ ki công sinh ba đe ơi. Cọc tay sinh ba đe kin ngai tô nai kin lẩu kin lẩu năng a bính chu a khăm păng. Quan bính pay khân tăng căm điêu căm au năng tong a đay lị qua sông tong thiếu păng qua ơi. Ô nai a mơ ca hai a tong sao băm nai pay qua sông tong hán. Tong ăn na na lông sông a tong ăn kên lông ngai, tong au năng cun a mây lông văng, tong au năng cun sai lông ngai, tong au quan ki a na mây a lông sông, quan ki a na loi lông ngai. Năng tong au năng kơ na quan pô quan nêm la quan na quan pô sông ma quan nêm la sông khâu. Tong au ma nhung khân na cọc va tong au ki măng sa lô quan công dốc. Ông au mi a tong lông say, ông au a mi kên tong lông đeo. Bơ nai ca hai a cai quan bấm nai pê qua la sông cai chan nai. Cô nai mơ ca hai lô tip câu năng tàu sô cơ hai a ching cha công. Pay qua la sông cha ngai lê na đáp ba năng ba sinh. Păng mơ tong tua sinh ba đêm. Cô nai mơ ca hai ô năng mơ a ta tâm, tâm nai pay qua sông ta đất. Cô nai mơ ca hai câu a na bấm nai pay qua sông câu ma câu hư tu lăn đay minh que cha chết đay a pinh an. Tu lăn đay pinh an mát mẻ lăn đống đay ôn dung tu lăn đay yên bang. Sinh khuông ơi, cậu ma coi kin ngai, tô nai khuông ơi, cậu ma năng kin lu ơi. Khuông ơi,